Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di channel Orak Arik. Nah, kali ini saya akan memasang klakson dengan harga yang sangat murah dan tanpa menggunakan relay tambahan ya, karena ini dayanya sangat kecil sekali. Jadi aman kalau tidak memakai relay. Oke, langkah yang pertama kita membuka pinnya dulu untuk membuka dek bawahnya. Ini pinnya dan bautnya atau mur. Nah, kita buka menggunakan test pen ya, kita dorong ke dalam seperti ini. Nah, lalu kita tarik keluar seperti ini. Nah, seperti itu sampai seterusnya, dibuka semua seperti ini lagi ya. Nah, ini pakai obeng ya. Dan ini juga harus pakai obeng yang lancip ya. Kalau yang bawaan dari motornya itu nggak bisa. Ya, nggak bisa ya ini ya. Kita cari obeng yang lancip. Oke, setelah pin klipnya dan murnya dilepas, langkah selanjutnya kita congkel menggunakan alat congkelnya. Di sini saya menggunakan obeng ini, tapi dilapisi dengan kertas ya saya. Ini sebetulnya ada alat khususnya ya untuk mencongkelnya, tapi berhubung tidak ada, saya memakai barang seadanya aja. Yang penting bisa, dan yang pastinya jangan sampai lecet ya, karena sayang. Oke. Oke, kita congkel-congkel terus sampai bisa lepas. Hati-hati dalam mencongkel karena bisa menyebabkan patah bodinya. Ya, dengan sabar, congkel. Kita amankan kabelnya dulu ini biar kesabaran tingkat dewa. Setelah sudah dilepas deknya, kita lepas dulu bautnya dari klakson yang standarnya. Oh, kita coba tes dulu ya yang standarnya bunyinya. Kita coba. Itu bunyi klakson standarnya. Kita lepas dulu pakai kunci 12. Kita lepas kabelnya. Dan ini tidak perlu pakai relay.
Sudah terlepas. Ini dia klakson dari buatan Cina. Ini tidak perlu pakai tambahan relay, langsung saja dipasang karena ini wattnya kecil ya. Anda bisa beli di link di bawah. Ini harganya murah. Kita buka. Tapi bunyinya luar biasa, jos kan guys. Kita pasang. Kita langsung pasang saja. Itu pasang bautnya dan dikencengin ya guys. Oke, kita testing dulu. Wah, jos ya guys, suaranya lumayan, harga murah, kualitas jos.